Sustentabilidade família nian mak sai prioridade ema hotu iha família nia laran. Maibé, dala ruma iha família balun labele atu moris di'ak no sustentável, tanba iha limitasaun ruma hodi bele ajuda muda sira-nia moris. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Timor-Leste nia independénsia, ita konta ba tinan 20 ona. Iha buat barak ne'ebé mak ita halo, no ita hakarak atu lori ita-nia ema sira ba moris di'ak. Mezmu nune'e, realidade ne'ebé mak oras daudaun ita akompaña, ita sei nota katak iha família balu ne'ebé sei hasoru problema no terus iha moris loroloron nian. Asuntu ida-ne'e mak ami hakarak atu fahe ba ita-boot sira hotu iha reportajen ida-ne'e. Iha ne'ebé ami sei lori ita-boot sira, ita bá hatene besik kona-ba família Domingos de Jesus nia moris loroloron nian. Iha ne'ebé iha tempu kleur sira nafatin hasoru problema, hasoru susar, mezmu ita ukun an ona. Atu hatene ida-ne'e di'ak, mak ami konvida ita-boot sira hotu, ita akompaña reportajen ida-ne'e. Ema hotu ne'ebé moris iha mundu ida-ne'e hakarak moris di'ak no sustentável, maibé dala barak destinu lori ema ba realidade ida ne'ebé la tuir buat ne'ebé sira mehi. Dala barak realidade moris hanorin ema atu sobrevive liuhusi sira-nia luta loroloron nian. Moris iha uma ki'ik ida ho medida por volta de 4 vezes 6 metru kuadradu no izoladu tebes iha aldeia Bekoe, suku Lahane Orientál, ho kondisaun ne'ebé la favoravel, tiu Domingos nia família ne'ebé kompostu husi ema na'in-haat, loroloron tenke hasoru situasaun difisil baraka refere. Fa'an ai-sunu sai hanesan únika fonte rendimentu ba família ida-ne'e, maibé la garantida tanba ema la sosa ai loroloron, no dala barak mós uza ai-sunu ne'e lori troka de'it ho ai-han, nune'e bele hatutan moris iha loron tuirmai. Moris ho idade avansadu, dezempregadu, la iha kbiit natoon hodi tutan moris ne'e. Tiu Domingos ne'ebé antes ne'e servisu nu'udar padeiru labele hala'o nia atividade, tanba fatin sira uluk nia servisu bá labele simu ona nia, tanba kondisaun fíziku ne'ebé la favorese hodi hala'o atividade ne'ebé todan. Agora ha'u la halo buat ida. Ha'u la halo buat ida. Agora ha'u servisu bá mós labele tiha ona, ema dehan agora 14 ona labele servisu ona, tenke hela tiha. Ne'e ba ha'u la. Agora mós sira ne'e, agora 14 fila ne'e. Labele mai hasoru servisu. Servisu labele tiha ona, labele tama ona. Uluk ne'e servisu saida? Uluk ne'e servisu paun. Halo paun. Halo paun. Paun, paun. Padeiru sira ne'e taka hotu, ha'u mós servisu uluk portu nian to'o be halai be laran. Ida padeiru ne'e malu. Agora vale se padeiru foun sira ne'e bá, sira ne'e agora ida ne'e bá servisu kalan mak hadelo ran min so monu ini sa. Ne'e bá la, sira la tama. Ya. Uluk apá, be halo paun ne'e padeiru ne'ebé, no fa'an? Padeiru portugés, padeiru mutiara, padeiru kolmera, servisu, padeiru tin sira servisu. Bapa nian fali servisu padeiru bidau, bidau Mata Clara, mai fali padeiru Audia, padeiru Likintai. Área komunidade be saida ona udah. Servisu la forsa, ne'e meda wau la kalan liga mai ona, o parte ona. Ne'e harus kalan parte. Agora la servisu tiha ona apá halo saida-saida, halo saida-saida para? Ha'u ka? Lori osan. Hili ai fa'an, halimar. Ita forsa la to'o, ita ai futun ida lori mai fa'an be, futun ida 1 dolar ka, 2 dolar ka, mak hola ita tarata ne'ebé ka ita-nia moris. Kondisaun moris família ne'e difisil tebes, tanba atu hetan netik bukae loroloron nian, konforme sorte de'it. Ho ida-ne'e, dala ruma mós sira la konsumu buat ruma durante loron tomak. Ini mak rasa talvés oin la han to'o kalan. Oin la han to'o kalan. Talvés kue di tan sene, dam butik. Tau masih bahar. Kuandu tempu ne'ebé ke iha, bele tempu la iha ne'e, la iha ne'e rasik, rasik duni. Waktu itu la iha kan. Rasik maksudnya apa sih harus? Rasik ne'e ita ba deve lem san ruma la. Fó ruma kios ne'e. Para lori mai han itu hetan osan lori ba istor fali ba kios ne'e. Nu'udar oan-mane mesak iha família, Johnny tenke husik nia estudu sedu, hodi ajuda tiu Domingos buka servisu hanesan pedreiru ka buru-kasar projetu balu, hili ai-maran ka ajuda padeiru sira, hodi sustenta família, maibé ida-ne'e de'it la sufisiente tanba nesesidade barak liu kompara ho rendimentu ne'ebé família ne'e hetan. Bainhira iha situasaun ne'ebé difisil no la iha ona rendimentu, obriga família tenke bá deve hahán ruma iha kios ne'ebé besik, nune'e bele aguenta hodi hetan fali bukae ruma iha loron tuirmai. Uluk ha'u SD kelas 2. Ba kelas 2 mak konsege katuas ferik kondisaun ladún di'ak, sei eskola buka servisu, hodi sustenta katuas ferik nia moris. Ita to'o SMP ka? SD kelas 2. To'o SD kelas 2 ita para ona? Para lori, sai eskola lori sustenta katuas ferik nia moris. Karena osan iha bele eskola, osan la iha. Sei katuas ferik mós kondisaun maka'as ne'e hela ona. Ga servisu buru-kasar sira-ne'e. Di'ak ida tau ai. Ida servisu bolu ba servisu padeiru semana 3 dolar, 4 dolar sira. Lori sustenta fali uma laran moris. Ida alin ba eskola di'ak ida osan la iha, di'ak ida husu tuir família sira-ne'e. Ida ema fó, ida di'ak ida ema la fó. Kondisaun ladún di'ak. Karena tuur triste, ne'e barak. Di'ak ida hahán, di'ak ida la iha, di'ak ida la iha. Iha mai, iha, la iha mai dala ruma sá deve, deve la iha pasiénsia tahan de'it. Loron troka ba kalan, no kalan nakfilak ba loron foun, família ida-ne'e nafatin luta ba moris loroloron. Hela iha uma ki'ikoan, ho ambiente ne'ebé mak manas iha tempu loron. Malirin iha tempu kalan, no bainhira udan monu rai, difikulta tiu Domingos ho nia família atu deskansa ho di'ak, tanba kondisaun barraka ne'e rasik la favorese hodi deskansa, hodi hein loron-matan nakfera. Hanesan espoza ne'ebé sempre iha tiu Domingos nia sorin iha kualkér situasaun, tia Domingas ne'ebé ho kondisaun defisiénsia fízika durante tinan rua ona, hakarak liu iha netik uma ida ho kondisaun dignu ba nia ho família. Hakarak halo uma ka. Hakarak to'o uma nian. Xefe aldeia pernah mai iha ne'e? Mai. Mai. Husi be sosiál? Sosiál mai. Mai be dada. Haree tiha mai sai tiha foto, to'o belajar mai. Maske nune'e, família ne'e sei iha esperansa ba futuru liuhusi sira-nia oan-feto ne'ebé oras ne'e sei tuur iha banku estudu nian. Maske hasoru difikuldade oioin iha moris loroloron no iha fatin estudu, maibé feto-raan ne'e nafatin iha korajen hodi duni nia mehi atu sai nu'udar médika iha futuru. Tempu ida hanesan osan demo iha, maibé hanesan la iha, la'o de'it hanesan. Hanesan maun hanesan la iha, husu viziñu sira ajuda hanesan, naran hanesan sira fó kuarter la iha 15 sen. Hanesan ajuda hanesan ne'e. Para kontinua ba eskola para ajuda fali inan-aman. Hakarak sai doutora. Haree ba realidade tiu Domingos nian, iha sorin seluk autoridade lokál hateten parte kompetente oferese uma 17 ba família vulneravel iha suku Lahane Orientál, maibé família tiu Domingos la hetan tanba la preenxe kritéria, ida mak estatutu rai ne'ebé família ne'e hela ba seidauk klaru. Tanba ne'e, nia husu ba entidade hotu, liuliu governu, atu tau matan ba família ida-ne'e, nune'e sira mós bele sente moris ne'ebé dignu. Señór Domingos ne'e, loos duni ema ne'ebé maka oan barak tebetebes, oan na'in hira kedas, maioria la eskola. Sira la eskola, i sira dependente duni ba Estadu, oinsá atu bele tau matan. I ami mós haree katak señór Domingos nia kaben ne'e mós sofre. Uluk ami bá foti dadus ne'e, nia rasik moras. Ya, ema ne'ebé maka presiza duni kbiit tulun husi ema seluk atu bele hetan. La'ós nia de'it, Lahane Orientál ema barak, barak tebetebes, maibé nia mós tama iha kritéria ne'ebé mak presiza tau matan. Tau matan tanba oan sira dependente ba nia aman, enkuantu nia aman rasik la servisu, nia inan mós la servisu. I rai ne'ebé sira hela mós, mós hela problema, dezentendimentu entre família tanba la iha estatutu rai ninian, entaun Estadu ka ajénsia ruma atu hanoin hadi'a uma labele. Labele tanba sira-nia direitu hanesan na'in ba rai seidauk iha. Ne'e maka situasaun ne'ebé nia hasoru, depois nia mós, momentu ne'ebá nia foin sofre saida. Moras ida, ke ami momentu ne'ebá, bá atu levantamentu, sira husu atu Estadu tau matan, maibé nia kondisaun ne'e maka, hanesan ohin ha'u hatete ona katak estatutu rai nian, no mós sira-nia kondisaun ne'e presiza duni atu haree, tau matan duni ba sira, sira-nia situasaun ne'ebé maka grave, ita hatene katak grave, grave tanba labarik barak. Ema nia oan barak hetan oportunidade, se bá hetan ba asesu ba eskola, maibé nia oan barak la hetan. Entaun, sente triste, ita sente triste tanba ema hotu-hotu bele hetan kontente, mas família ida-ne'e susar mós ba ai-han, susar mós ba fatin, liuliu ba oan sira eskola, ho kondisaun fíziku ne'ebé maka ita presiza tau matan, memang, loos duni katak nia, ita presiza tau matan duni ba sira-nia, ke nia ferik mós, nia kaben mós, ho kondisaun ne'ebé maka defisiénsia, tanba hetan monu. Ohin daudaun la hatene kanek mak ne'e, tohar la hatene. Tanba ha'u seidauk to'o ne'ebá, hein de'it xefe aldeia atu bele fó relatóriu ne'e. Mas na realidade, sira-nia kondisaun grave, ita presiza haree. Realidade moruk ne'ebé família ne'e hasoru, hatudu ba ema hotu katak, maske Timor-Leste hetan ona independénsia, maibé realidade povu barak mak sei moris iha terus nia laran. Ho realidade ida-ne'e mós ajuda fanu na'i-ulun sira atu loke matan hodi haree ba situasaun hirak-ne'e, nune'e bele lori ema hotu hetan direitu no moris ne'ebé dignu iha RDTL ida-ne'e nia okos. Iha moris loroloron, ita hotu sei la sees husi kontestu terus no kontente. Barak ne'ebé mak ami konta ba ita-boot sira, ne'e mak realidade moris husi família Domingos de Jesus. Ne'ebé ita hotu akompaña sira hasoru terus no susar. Iha estadu ida ukun an kleur ona, ita hotu espekta katak loloos família sira hanesan Domingos de Jesus goza tomak ukun rasik an ida-ne'e. Mezmu nune'e realidade ne'ebé mak ita-boot sira akompaña, la'o dook husi realidade ukun rasik an ida-ne'e. Ita espera katak, ho ksolok Semana Santa ne'ebé ita hotu selebra, bele lori resposta kmanek ida ba família Domingos de Jesus no família sira seluk ne'ebé hasoru problema hanesan. Ita espera katak sei iha lolo liman kmanek ida husi ema laran-di'ak sira ba problema ida-ne'e. No hein katak estadu ida-ne'e sei kontinua atu dezenvolve liután nia ema sira-nia moris. Hanesan saida mak hatete hanesan ne'e ita-nia prinsípiu. Liberta ona pátria. Hanesan saida mak hatete hanesan ne'e ita-nia prinsípiu, ita liberta ona pátria. No agora tempu ba liberta povu. Ekipa kobertura, GMN. Baik.